336 ยังไม่จบนะ เหลืออีกสองผูก ต่อไปฟังคาถาพันผูกที่สองนะ Yathā keci manussā yanti anumagghe paṭipade maggante paṭipucchāmakuhiṃ va katapabbato, te tattha amhe pasūcitvā karuṇaṃ pariḍevayuṃ dukkhante patividhenti dūre vakkantapabbatoti. Yathā bhāsati vā pavane dārakā phālite dhūme, tesaṃ phālanaṃ hetumhi uparohanti dārakā, rodante dārakā disvā ubhigā vipulā dhūmā, sayamevonamīyitvā upagacchanti dārake. Idaṃ aserakaṃ disvā abbhutaṃ lomahaṃsanaṃ sādhukāraṃ pavattesi matthī sabhaṅgasobhanaṃ aseraṃ vata lokasmiṃ abbhutaṃ lomahaṃsanaṃ vessantarassa tejena sayamevogatā dhūmāti. Saṅkhipiṃsu padaṃ yakkhā anukampāya dārake nikkhantā divaseneva cetiyarattamupāgamunti. Cetiyo parikariṃsu disvā lakkhaṇamāgataṃ sukhumārā ayaṃ ayyāpatikā paridhāvati vaihāhi pariyāyitvā sīvitāya rathena ca rājamaddhi araññasmiṃ paṭikā paridhāvatīti. Tamatthaṃ pakāsento satthā āha taṃ disvā cetapāmokkhā rodhamānā upāgamuṃ kañci nu devā kusamaṃ kañci devā anāmayaṃ kañci pitā arogo te sivinañca anāmayaṃ ko te balaṃ mahārājā ko nu te rathamantaraṃ anassato araddhako dīghamaddhānamāgato pacchāmi te hi pakato anupatosi maṃ dissanti kulālañceva me sammā atho sammā anāmayaṃ atho pitā arogo me sivinañca anāmayaṃ ahañhi kuñjaraṃ dhajjaṃ isā daḷhaṃ uruḷhavaṃ khetaññuṃ sabbayutthānaṃ sabbaseṭṭhaṃ januttamaṃ paṇḍukambalasajjannaṃ pabhinnaṃ satumaddanaṃ dantiṃ savasavijjaniṃ setaṃ kelāsasādhijaṃ satejasataṃ suppaṭāyaṃ satabbayaṃ sahaddhipaṃ aghayānaṃ rājavāhiṃ brāhmaṇānaṃ athādhanaṃ tasmiṃ me siviyo kuṭṭhā pitā Cupahato mano avaruccasi maṃ rājā vaggaṃ gacchāmi pabbataṃ okāsaṃ samājānetha vane yathā vahemhissati. Paṭiggahitaṃ yaṃ dinnaṃ sabbasā aggiyā kataṃ avaruddhasi maṃ rājā vaggaṃ gacchāmi pabbataṃ okāsaṃ samājānātha vane yathā vasemhaseti. Idheva tava ajjhasu cetarājasā raṭṭhassa bhayāva cetā gamissanti rañño santi. Mā vo rucittha tamannaṃ rañño santikā yācituṃ nijjāpetuṃ mahārājaṃ rājā tathānā issaro accudatā hi siviyo balagghā negamā ca ye te pasaṃsetumichanti rājānaṃ mamakārānāti. Sace ete pavattethā rasmiṃ raṭṭhavattane idheva rājjaṃ karehi cetehi parivāro attuddā siviyo assu balagghā negamā ca ye pabbājitassa raṭṭhasmā cetarājebhisessati. Asammodiyaṃpi vo assa accantaṃ mamakārakā sivihi bhaṇḍānañcāpi viggaho me na rucati atthassa bhaṇḍānaṃ ghoraṃ sappahāro anappako ekassa karaṇā mayhaṃ haṃseyya bhojano. Paṭiggahitaṃ yaṃ dinnaṃ sabbasā aggitā kataṃ avaruddhasi maṃ rājā vaggaṃ gacchāmi pabbataṃ okāsaṃ samājānātha vane yathā vasemhaseti. Takkha te mayamagāma yathāpi kusalā tathā rājasitassa samanti ahu takkhī samāhitā esā selo mahārājapabbāto khandhamallādano yattha tvaṃ saha puttehi yā saha bhariyāya ajjhasi. Taṃ cetā anusāsiṃsu asunetā durammukhā ito gajjamahārāja ujū yānuttarā mukho atha dakkhasi bhadante vipulā nāma pabbataṃ puthū lomamāgākinnaṃ supatiṭṭhaṃ mahodakaṃ tattha nahatvā pivitvā ca assāsetvā saputtake atha dakkhasi bhadante nigrodhaṃ madhuviphalaṃ ārammake sikhare jātaṃ sitacchayaṃ manoramaṃ atha dakkhasi bhadante nālikannāma pabbataṃ nānādijataṇākinnaṃ selaṃ kimpurasāyutaṃ tasā uttarapubbe nāmuccalindo nāma soḷaso puṇḍarīkehi sañjannaṃ setaso khantiyehi ca sovanaṃ meghasaṅkassaṃ dhuvaṃ ariṭṭhariṭṭharaṃ sīho vāmisapekkhi vā vanasaṇḍaṃ vigāya pubbārukkhehi sañjannaṃ phalarukkhehi cūpayaṃ puthū lomamajjhākinnaṃ supatiṭṭhaṃ mahodakaṃ sāmañca caturacchañca sādhuṃ appaṭikkhandiyaṃ tasā uttarapubbe nāppaṇṇasālaṃ amāpāya paṇṇasālaṃ amāpetvā uñchācariyāya idha ṭhāti āmantayitvā devindo visukammaṃ mahiddhikaṃ asumaṃ sugataṃ rāmaṃ paṇṇasālaṃ anāpamāya sakkasā Vacanaṃ sutvāna ajjhotā hetvā pavanaṃ apāsadaṃ nirāhulaṃ caturrojanāmayaṃ te dhāvasamā pabbajantare. Ahampi maddī devī ca jālī kaṇhā jinā cubho aññamaññaṃ sokamuddhāvasamā pabbajantare. Dālake anurakkhattā asuñño hoti asamo maddī balaṃ āharati poseti ca tayo janeti tayo. Vessantaro rājā pañcasikhalāni rakkhati. Ahaṃ gacchāmi mahāvane arogā te mahāsukhāti. Vanappavesanagāthā niṭṭhitā. กิริยากล่าวยังคาถาในการวนประเวศอันมี 57 พระคาถา ก็แล้วเป็นห้องหนึ่งก่อนแล Āhuvāsi kaliṅgakhesu jūtako nāma brāhmaṇo tasābhidhārakā bhāriyā nāmena mittattā panātānaṃ tathāgatā vocuṃ nadī udakāhāriyā iddhīnaṃ paribhāsisuṃ samāgantvā kutūhalā amitā nūna te mātā amito nūna te pitā ye taṃ jinnāsa paṭhaṃsu evaṃ dāhariyaṃ satiṃ ahitaṃ vata te ñātimantayiṃsu. Aho gatā ye taṃ jinnāsa paṭhaṃsu evaṃ dāhariyaṃ satiṃ dukkaṭaṃ vata te ñātimantayiṃsu. Rāho gatā ye taṃ jinnāsa paṭhaṃsu evaṃ dārahitaṃ satiṃ amanāmāpavāsaṃ vasiṃ jinnena paṭinā saha yātavaṃ vasasi jinnāsa matante jīvitā varaṃ na hi nūna tuyhaṃ. Kalyāṇī pitā mātā ca sobhane aññaṃ bhaṇḍāhaṃ vandiṃsu ye taṃ jinnāsa paṭhaṃsu evaṃ dāhariyaṃ satiṃ duyiṭṭhante navamiyaṃ akataṃ aggihuttakaṃ ye taṃ jinnāsa paṭhaṃsu evaṃ dāhariyaṃ satiṃ samane brāhmaṇe nūna brahmacariyapārāyaṇe yātavaṃ loke abhisassi sīlavante bahusute yātavaṃ vasasi jinnāsa evaṃ dāhariyaṃ satiṃ na dukkhaṃ ahinā dukkhaṃ na dukkhaṃ satiyā hataṃ tañca dukkhañca dippañca yaṃ passe jinnakaṃ patiṃ natthi hidā natthi rāti jinnena paṭinā saha natthi allāpasallāpo chakkhittumpi na sobhati yathāpi dārā dāro ca mantayiṃsu. Rāho gatā sabbe sokā vinassantu ye keci hatthayāni sitā mā me tvaṃ akarā kammaṃ mā me dukkhatā mā hari ahaṃ udakamāhisaṃ mā bhoti kuppitā ahūti. Natthi me sippajānaṃ vā dhanadhaññañca brāhmaṇī kutohaṃ dāsaṃ dāsiṃ vā anayissāmi bhotiyā ahaṃ bhotiṃ upadisissaṃ mā bhoti kuppitā ahūti. Ehi te āhamakkhisaṃ yathā me vacanaṃ sutaṃ. Esā vessantaro rājā vaṅke vasati pabbate vimayā āhu ahaṃ bhotiṃ upadissaṃ mā bhoti kuppitā ahūti. Yathā āgantvā saṅgāmaṃ āyuddheva parājito evameva tvaṃ brahme Agantvā va parājito sace te dhanaṃ dāsiṃ vā dānayissasi brāhmaṇa evaṃ brāhmaṇa jānāhi na te vacchāmihaṃ ghare amanapā bhante karissāmi taṃ te dukkhaṃ bhavissati. Nāgate utu pubbesu yathā maṃ dakkhasi laṅkataṃ aññehi saddhiṃ brāhmaṇaṃ taṃ te dukkhaṃ bhavissati. Adassanena mayhaṃ te jinnassa paridevato mai bhiyyo vaṅkā palitā ca bahū dessanti brāhmaṇāti. Tamadhaṃ pakāsento satthā āha tato brāhmaṇo bhīto brāhmaṇiyā vasānugo adhiko kāmarāgena brāhmaṇiṃ etamabrāvī pātheyyaṃ me kato hi tvaṃ saṅkulo saṅkulāni ca madhupaṇḍikā sukatā yo sattupattañca brāhmaṇī anāyisaṃ methunake ubho dasakumāre te te taṃ paricirissanti rattindiva matanditaṃ. Tamadhaṃ pakāsento satthā āha so jano taṃ avacāsi te tathāsuṃ samāgatā tumhehi brahme pakato attidānena khattiyo pabbājito sakalattha vaṅke vasati pabbate. Tumhehi brāhmaṇe pakato attidānena khattiye atthāya puttadārañca vaṅke vasati pabbate. Tamadhaṃ pakāsento satthā āha so pāvisi mahāraññaṃ yathā asosi kāmadhaṃ taṃ pavatthaṃ mahāraññaṃ kokānaṃ parivārayuṃ vakkanti. So va pannattho dūre panthā apakkami tato so brāhmaṇo gantvā bhogaruddho asaññato vaṅkasso haraṇe nattho sunakhehi parivārito rukkkhasmiñca nisinno va imā gāthā abhāsayāti. Yo ca cataṃ khati āsi savantīnaṃ va sāgaro uthūpamaṃ mahārājaṃ ko me vessantaraṃ vidhū kalyāṇatiṭṭhaṃ supivaṃ situdakaṃ manoramaṃ puṇḍarīkehi sañjantaṃ yuttaṃ mahārājaṃ ko me vessantaraṃ vidhū nigrodhaṃ va paṭhejātaṃ sitacchāyaṃ manoramaṃ santānaṃ visamentānaṃ kilantānaṃ paṭiggahaṃ tathūpamaṃ mahārājaṃ ko me vessantaraṃ vidhū santānaṃ visamentānaṃ kilantānaṃ paṭiggahaṃ tathūpamaṃ mahārājaṃ ko me vessantaraṃ vidhū sālaṃ viya paṭhejātaṃ sitacchāyaṃ manoramaṃ santānaṃ visamentānaṃ kilantānaṃ paṭighataṃ tathūpamaṃ mahārājaṃ ko me vessantaraṃ vidhū dhumaṃ viya paṭhejātaṃ sitacchānaṃ manoramaṃ santānaṃ visamentānaṃ me vilapanto paviṭṭhassa mahāvane ahaṃ jānanti yo vajjānantiṃ so janaye mama tāyaso ekavācāya pasave puññaṃ anappakanti. Tumhehi brahme pakato attidānena khattiyo ādāya puttadārañca vaṅke vasati pabbate. Akiccākārī tumheṭo raṭṭhā vivānamāgato rājaputtaṃ gavesanto bhāgo majjhavivodake tassa tatayāhaṃ na dassāmi. jīvitaṃ idha brāhmaṇa ayaṃ hi me yā dunnunnosaro passati lohitaṃ siro te vajjayitvā yitvāna hatthanaṃ chetvā taṃ me suyiṭṭhaṃ suhuṭṭhaṃ. Tuyhaṃ maṃsena brāhmaṇa na ca tvaṃ rājaputtassa bhāriyaṃ putte ca nessatīti. Avajjo brāhmaṇo dūto cetaputtā suno hi me tasmā dūtaṃ na hanti. Esa dhammo sanantano niccagāsi viyo sabbe pitānaṃ ṭhātumicchati mātā ca tumbalā tassa acirā cakkhū nidhīyare tesaṃ. Pahīto dūto cetaputtā me rājaputtaṃ nayissāmi. Yadi nijāhi saṃsameti piyassa me pito dūto punappattaṃ dadāmi te. Idañca madhu no tumbhaṃ migasandhiñca brāhmaṇa tañca te desamaggisiṃ yathā sammatikamadhatoti. Jūṭakagāthā niṭṭhitā. กิริยากล่าวยังคาถาในกัณฑ์ชูชก 79 พระคาถา ก็แล้วเป็นห้องหนึ่งก่อนแล Esa selo mahābrahme pabbato gandhamadako yathā vessantaro rājā saha puttehi sammati dhārento brāhmaṇavaṇṇaṃ āsadañca masañjataṃ camavāsikhamāseti jātavedaṃ namassantīti. Ete līnā padissanti nānābalādhanādhumā uggatā abbhakhuddhā vanīlā añjanapabbatā gavasakaṇṇā girigaṇāsālā bandhanamāluvā sampavedhenti vātena sakiṃ. Pitā va mānavā upari dhumā pariyāyesu saṅgītiyo vā suyyare nacchūhā kolīlā saṅghā sammappantanti dhumādhumaṃ. Brahmavaṇṇaṃ āsadañca masañjataṃ camavāsi chamāseti jātavedaṃ namassantīti. Ambhā patiṭṭhā panassa sālā jambūvividhekā haritakī amalakā asaṭṭhā pharaṇijā catuddimahāduggā jeṭṭhā nigrodhā ca patiṭṭhānā madhumadhukā dhevanti niccapaṅkā cudumbarā parevatā davaiyā ca muddikā ca muddikā madhuṃ anebalaṃ tathā sakkamaṭṭhāya bhuñjare aññathā pubbitā ambhā aññe tiṭṭhanti dovilā aññe amā ca paṅkā ca paṅkavaṇṇā tadupamaṃ ādeṭṭhā heṭṭhā puriso amapakāni gaṇhāti amāni. Pakkāmivaṇṇā gandharasuttamā adeva me acchariyaṃ hiṅkāro paṭibhāti maṃ devanamindo abhāso sobhati nandanūpamo. Vibhedakā nārikerā jañjurīnaṃ mahāvane mālava aṅgandhikā dantighātajāneva disare nānāvaṇṇehi pubbehi nabhaṃ tārā cittāmiva kuṭṭhajā saralā nīpā kolambalā bhujā dharā sālā ca pumbitā Tathāparā lokālā sandhibhā tassāvidūre pokkharaṇī bhūmibhāne manorame basanti makaranteti pokkhare pokkharamadhu adheṭṭha vātā vāyanti dakkhiṇā atha pacchimā kiñjakareti. Vanaṃ vāti nānāgandhasamīritaṃ sammoditeva gandhena phubbāsā dihitaṃ vanaṃ bhramarā nanditā jīvā puttā ca puttājīvā piyā jino piyaputtā piyanandā dijā pokkharaṇī garāmalāvagandhitā danti dhajagganeva disare jātavedaṃ namassantīti. Idañca me santu buddhaṃ madhurāpatisaṃyuttaṃ madhupiṇḍikā sugatāyo sanubbhattaṃ tumheva sambharaṃ hotu nāhaṃ icchāmi sambharaṃ. Itopi brahme gaṇhāhi gajabrahme yathā sukhaṃ ayaṃ ekapathī eti ujjhā gacchanti asamaṃ isipi ujjuto tattha paṅkadanto rajassiro. Taṃ sutvā brāhmaṇabandhū cetaṃ katvā padakkhiṇaṃ udakacitto pakkāmi yenāsi ujjito isīti. Culavappannagāthā niṭṭhitā. กิริยากล่าวยังคาถาในกัณฑ์จุลพล จุลพลอันมี 35 พระคาถา ก็แล้วเป็นห้องหนึ่งก่อนแล Gacchanto taṃ bhaddavājo idhassa accutaṃ isiṃ disvā nātaṃ bhaddavājo sammohi isinā saha. Kacci nu bhūtaṃ kusalaṃ akusalañceva no brahme adho brahme anāmayaṃ sammato mama nābhijānāmi uppannaṃ ābādhaṃ amanoramaṃ. Svāgataṃ te mahābrahme adho te adhuragataṃ anto pavisa bhaddante pāde pagghārayaṃ te paṭiggahitaṃ. Yaṃ dinnaṃ sabbassa aggiyā kataṃ sañcayassa sakkaṃ puttaṃ sivīhi vippavasitaṃ tamahaṃ dassanamāgato yadi jānāsi saṅkameti. Atha vā tayo mātā putte araññe netumāgato na tassa bhogā vijjanti natthadaññañca brāhmaṇāti. Akuddharūpāhaṃ bhogo nāhaṃ yācituṃ māgato sādhu dassanamāriyānaṃ sannivāso sadā sukho dhārento brāhmaṇavaṇṇaṃ āsadañca māsañjataṃ chamavāsī chamavāseti jātavedaṃ namassantīti. Ete nīlā padissanti nānābaladharā dhūmā uggatā appakhuddhā va nīlā añjanapabhatā avahayanteva gacchantaṃ sakhāpattasammiritā ramayanteva āgantuṃ modayanti nivāsanaṃ. Yathā vessantaro rājā saha puttehi sammati dhārento brāhmaṇavaṇṇaṃ āsasañca māsañjataṃ nātivattanti samantā caturaṅgulā ambā jambū-kapittha ca nicchepakā ca dumbarā paribhogehi rukkhehi vanantaṃ rativaḍḍhanaṃ. Tīhi uparajātāni tasmiṃ sarasi brāhmaṇavicitrā nīlānekāni seṭṭhāni lokālohikatāni cāti. Kho mā va tattha pathumā setaso khandiyehi ca kaddambakehi pubbasandhitā bhramarā pubbagandhena samannāgatā samannātamabhinanditāti. Athettha udakaṃ tasmiṃ rukkhā tiṭṭhanti brāhmaṇakalambā pātāle bhūtā kovilā rājabhūpitā pāpākulā selā sobhājanā ca puppitā ketakā kaṇikārā ca kārakā virājapuppitā añjunā añjunakaṇṇā ca mahānāmā ca puppitā suppuppitagā tiṭṭhanti pabbajante va kiṃsukā. Hatthārā rukkhā vuttā ca akuṭṭhikā cettha puppitā asamaṃ upatodanti akhayāgāraṃ samantāgato. Athettha udakaṃ tasmiṃ bahū jālā baṇijjakā mukhadiko karatiko sevāyaṃ sabbanaṃ bahū ubhato sarañca muccalinnaṃ vappā tiṭṭhanti bhāgayo indavarahi sañjannaṃ vanantaṃ upasobhinaṃ antamasaṃ sandhiyamānaṃ gandho tesaṃ na cicchati. Nīlapubbā nisetavārī pubbā puppitā girikaṇṇikā tasmiṃ sarasī brāhmaṇakumbhamantāni cetā cekāni mūlamattāni vā ubho bhoti. Tatthetha sassapo bahuko nādiyo bāhi asī tālāva tiṭṭhanti jeṭṭhā indakāravā bahū ketu ruhā pavasenti yodhikā madhukhandiyā niliyā sumanā bhandi sobhati padumuttaro pātāle samudakampasi kasikārā ca puppitā hemajālāva dissanti rucitā aggisikkhūpamā madhu madhu ratthi ca tāliyā ca piyā kukā kuṭṭhujā bhaddamudhā ca satapubbhā ca lohupā surabhī madhu taddharā bahukā tuṅgavalliyo padumakā nāḷakā koṭṭhā jhamakā ca hareṇukā. Athettha sīhā byaggā ca purisā rūcahattiyo enayyapāsatā ceva lohitā sarabhī migā koṭṭhā suṇāsunopi ca tulāriyā nāḷasañjibhā cāramī caratī laṅgī chāpitā makatī picchukakatā katā mayā ca ighā goṇasirā bahū gaṭṭhā varahitā narukā kaleṭṭhā aṭṭha pādā ca morā ca pabhassarā ca kakuṭṭhakā caṅkorā ukkuṭā nāgā añjamaññaṃ pakuchino bhāgā balakā nacchuhā piṅguriyo gokthakā aṅgahetukā karavikā ca sakhā ca udukarā ca kukkuhā nānādijāgatā kiṇṇaṃ nānāsaraṇi kuccetanti. Athettha sakuṇā santi dijā mañjusarā sitā sirīsite nirate vāhi aññamaññaṃ pakuchino kakuṭṭhā santi nānāvaṇṇā bahū dijā modanti saha bhariyāhi. aññamaññaṃ pakuchchino, adeṭṭhā sakuṇā santi nānāvaṇṇā bahudiṣā. Sabbe maññū nikuñjanti muccalindamukhagāto, saraṃ adeṭṭhā sakuṇā santi eneyya pasatā kiṇṇaṃ nāgasaṅghanisevitaṃ nānālakatāni. Sañchannaṃ kaṭṭhanimigānisevitaṃ adeṭṭhā samābahukā nivāro vārako bahusālā isiṃ katvā padakkhiṇaṃ udakhāto jito pakāmi pakāmi yathā vessantaro ahūti. Mahāvane gāthā niṭṭhitā. กิริยากล่าวยังคาถาในกัณฑ์มหาพล 81 พระคาถา ก็แล้วเป็นห้องหนึ่งก่อนแล Uddehi jhālīpiṭṭhī patiṭṭhā purāṇaṃ viya dīnasati brāhmaṇaṃ viya passāmi nandiyo māḷikīreti ahaṃ piṭṭhā tā passāmi yo so brāhmaṇā vadissati atthiko viya yāmīti atithino bhavissatīti. Kacci nu bhūto kusalaṃ kacci bhūto anāmayaṃ kacci ujjena yāpetha kacci mūlapālā bahū kacci daṃsā ca makasā appeva nāma siriṃsapavane balamigā kiṇṇe kacci hiṃsā na vijjatīti. Sattanno māse vasataṃ araññe jīvisokinaṃ idampi paṭhamaṃ passāmi brāhmaṇaṃ devavaṇṇitaṃ ādāya veḷuvaṃ dinnaṃ aggihuttaṃ kamaṇḍaluṃ svaggatante mahābrahme atho atho te addukkhāragataṃ anto pavisante pade pakkhālayassu te tiṇḍukāni piyālāni madhure kasamiriyo phalāni hetunā attupatosi mahāraññaṃ taṃ me aggahi pujjitoti. Ekarattiṃ vasitvāna pāto gacchasi brāhmaṇatassa nahāte upasiṅkhāte atha me māradhārine viruccati antarāyopi me assa gacchaññeva karāhessabbā na hete na hetāya ca yoginaṃ antarāyassa kāriyā itthiyo mantaṃ jānanti sabbaṃ gaṇhanti vāsato saddhāya dānaṃ dahato mā samaggāsi mātaraṃ antarāyākaṃpi sā kiriyā gacchaññeva rājasaggaṃ gamissatīti. Cetvaṃ gaccha cedutthuṃ mama bhariyaṃ paṭibhataṃ ayākassa piye dehi jāli kaṇhā jinā cubho ime kumāre disvāna mañjuke piyabhāṇike pītiyo sumano citto bahuṃ dassati te dadanti. Ime kumāre disvāna mañjuke piyabhāṇite dhamme ṭhito mahārājā sivinaṃ raṭṭhavattano. Tato kumāro bhayātītā sutvā luddhassa bhāsitaṃ tena tena paṭhaviṃsu jāli kaṇhā jinā cubhoti ehi tāta piyaputtā pūretha mama pāramiṃ hatthāyaṃ me bhisañcetha karotha vacanaṃ mama yānanamāva me etha hotha acalā nāvāvame hotha acalā bhavasāgarā, jātipāraṃ tarissāmi. Tato kumāre ādāya jālikañhā jinā cubho brāhmaṇassa athājito puttake dānamuttamaṃ dadāsi yaṃ bhiṃsanakaṃ dadāsi lomahaṃsanaṃ. Yaṃ kumāre tamatthaṃ pakāsento satthā āha. Tato brāhmaṇo ruddho lātaṃ daddante cintiyā lātāya hatthe bandhitvā lātāya tanumajjhattā pamuñcitha asupaṇṇehi netehi pitaraṃ. So uddhaggasi vedāmassaṭṭhapattaṃ pitupādebhivandati pitupadāmi vanditvāti idaṃ vacanamabhāvi amhā ca tatra nikkhantā. Tathāyaṃ brāhmaṇo maṃ vikīnātu hanātu balaṃ kapādo indanāgo addho obaddhapiṇḍiko so dīghadattā ajināni pisannaddho amanusso bhayānako manusso uddāhuyaggho maṃsalohithabhojano gāmā araññe maggamaddantaṃ tatra yācati accāyikena ruddhena yo no gāvīva subbhati idheva ajjhatu na me idaṃ tathā dukkhaṃ gabbhāhi pumunā idaṃ yañca dānaṃ dataṃ na passāmi taṃ me dukkhataraṃ ito sānūna pakkaṇā amhā ciraṃ ruccati assame kaṇhā jinaṃ apassanti kumāriñca rudassanaṃ so nūna kappano tato ciraṃ ruccati ciraṃ rattāya ruccati atthaladdeva aladdeva natthīva avasussati so ime te ime tiṭṭhanti ārāme ayaṃ satthaddhakā vividhāni balajātāni asmiṃ upāri pabbate niyamānā kumārā te pitaraṃ idamabharuṃ ambhaṃ ārogayaṃ vacche vacchāsitavañca tatra sukhī bhava tamatthaṃ pakāsento satthā āha. Tato vessantaro rājā dānaṃ datvāna khattiyo paṇṇasālaṃ pavisitavā karuṇaṃ paridhavesīti. Kaṭṭhānuppatthaṃ gacchanti puttakā anuppadanā santā sunehi pādehi ko no hatthe hessati kalannu so nā rajjeyya sammukhā pahāraṃ mama adūsakānaṃ puttānaṃ āracchī vata brāhmaṇo sopi ye dāsī dāsī dāsā dāsassa añño vā pana pesito tassāpi suvihissā ko rajjī pariharissati varijasseva me. Sato bandhassa kuppino mukho yaṃ kumārā vihaññare santañca dhammaññāya ko datvā dinnānamhāpi jānindena brāhmaṇassa dhanesino accāyikassa ruddhassa yo no gāvo va sampatti. Tāni kaṇe janamahase ime tiṭṭhanti ārāme ayaṃ sattudakā dadīyassathu pubbe kilamatāni kaṇhe janamahase vividhāni Pubbā jātāni asmiṃ upari pabbate janassa pubbe dhāre matāni kaṇhejamahase pamuñciyā tena tena paviṃ paṭhaviṃsu jālikañhā jinā cubhoti. Taṃ taṃ kaṇhā jinā voca ayaṃ maṃ tāta brāhmaṇo laddhiyā paṭigho teti ghare jātaṃ va dāsiyaṃ na cāyaṃ brāhmaṇo tata dhammikā honti brāhmaṇāya kho brāhmaṇavaṇṇena khādituṃ tāta neti no niyāmayā pisācena kiṃ nu tāta uddekhesi tiṇṇannatāni osathoya pabbatāni vāni ca amhaṃ arogaṃ vajjā vajjātha ayaṃ no neti brāhmaṇo vajjantu bhonto amañca matthiṃ asmākamātaraṃ sace anuppattikukamā khippaṃ anuppattāya no ativerāṃ nūna amhāna uñjāraṭṭhaṃ anappakaṃ. Yā no bhante na jānāti brāhmaṇena dhanesinā acchāyikena ruddhena yo no gāvo va sumbhati appacca amhaṃ pacchimuṃ yāyaṃ anna uñjāto khataṃ dhajjā amhā brāhmaṇassa balaṃ ruddhena missakaṃ tathāyaṃ asito jāto na balahaṃ tarayāya no suṇā ca vata no pādā balahaṃ tarati brāhmaṇo iti tattha virapiṃsu kumārā mātagidhinoti. Kumāragāthā niṭṭhitā. กิริยากล่าวยังคาถาในกัณฑ์กุมารบาล 101 คาถา ก็แล้วเป็นห้องหนึ่งก่อนแล ต่อไปจะเป็นคาถาพัน ผูกที่สามนะ ผูกที่สาม ต่อไปก็คือกัณฑ์มัทรี กัณฑ์มัทรีนี่มี 90 พระคาถา สักกบาลมี 43 พระคาถา มหาราชมี 69 พระคาถา สักกติมี 36 พระคาถา และนครกัณฑ์มี 48 พระคาถา ญาติโยมทั้งหลายตั้งใจฟังเนอะ รวมทั้งหมดมี 286 พระคาถา Tamatthaṃ pakāsento satthā āha tesaṃ lāḷapitaṃ sutvā tāyo balā vane migā sīho byaggo ca dīpi ca idaṃ vacanamabbravuṃ maheva no rājaputte sāyaṃ ujjhāto āgatā mahevamhākaṃ nibbhoge hetthāyittha vane migā sīho cenaṃ vihetthāya byaggo dīpi ca rakkhaṇānaṃ neva jāli kumārassa kuto kaṇhā jinā siyā ubhayeneva jiyetha paṭiputte ca rakkhaṇāti nīce volambake suriye dūre ca vata asamo yañca nesaṃ ito hisaṃ tante bhuñjeyyuṃ bhojanaṃ. Te nūna puttakā mayhaṃ kappannāya vārāgiyā paccudāgataṃ maṃ tiṭṭhanti vacchā balava mātaraṃ. Te nūna puttakā mayhaṃ kappannāya vārāgiyā paccudāgataṃ maṃ tiṭṭhanti haṃsāvupari balaṃ tenuna puttakā mayhaṃ meghanāmathurājano kananasmiṃ mahabbalā dhammena mātaro hotha maggaṃ me hetthayācitā. Sāhaṃ bhariyā rājaputtassa sirīmato tañcāhaṃ nātimaññāmi rāmaṃ sitāvanubbhatā tumhe ca putte passetha sāyaṃ saṃvesanaṃ pati ahañca putte passeyyaṃ jāliṃ kaṇhājinañcubho bāhuñcidaṃ mūlabalaṃ bhaggo cāhaṃ anappako tato tayaṃ dassāmi. Maggaṃ me tethayācitā rājaputte ca no mātā rājaputto ca no pitā dhammena bhātaro hotha maggaṃ me tethayācitāti. Tamatthaṃ pakāsento satthā sahatassā lālappamānāya bahukāruññasaññinaṃ sutvā nelapatiṃ vācaṃ balapantā apakamunti. Imamhi naṃ padesamhi puttakā paṃsukuṇḍitā paccukkhatā maṃ tiṭṭhanti haṃsāvūpari pallale. Imamhi naṃ padesamhi puttakā paṃsukuṇḍitā paccukkhatā maṃ tiṭṭhanti asamassā mithurato te migā viya ukkaṇhā samantā mabhidhāvino ānandino pamuditā jāliṃ kaṇhājinañcubho idam nesaṃ parakkantaṃ nāgānamivā pubbate cittakā parikiṇṇāyo asamassā vidhurato tayajja putte na passāmi jāliṃ kaṇhājinañcubho. Dānā ca mayhaṃ me purā uro ca libhi yajja putte na passāmi jāliṃ kaṇhājinañcubho ujjikaṃ me ko vicinti. Dānā me kāva ayaṃ so asamo pubbe samajjo paṭikkābhi maṃ tayajja putte appasantayā bhamate viya asamo. Kiminaṃ tosi abhirateva me mano kakolāpi na vassanti mātā me nuna dārakā. Kimidaṃ tuṇhī bhūtosi abhirateva me mano sakuṇāpi na vassanti mātā me nuna dārakā. Neva saṅkesā hissanti hatthapādā ca jālino sakuṇānañca omato kena nītā me dārakāti. Ajja ce me imaṃ rattiṃ rājaputtena saṃsasi maññe okantasantamā patodakkhasi no mataṃ tinānumatthi. Vararoharājaputte yasassini pato tathāsi uññāya kimisaṃ kimidaṃ samāgatā nanu tvaṃ abhūtapubbaṃ me kāraṇaṃ dakkhiṇaggacicā bandhati. Sīho bhayaggo ca dīpi ca tayo balā vane migā te maṃ parivārayuṃ mataṃ tena sayampi āgatāti. Idaṃ suvaṇṇahārittaṃ ābhataṃ paṇḍuveḷuvaṃ rukkhapakkāmitaṃ cuddhāsiṃ. Ime buddhagilānā idaṃ mūlādhivattakaṃ sālukaṃ jinurodhakaṃ bhujagutthena saṃyuttaṃ saha pubbehi khattiya padumaṃ samānā sukhā dukkhamhā laddhā pabbajitā ubho abhisīvī pute pasesi jāliṃ kaṇhājinañcubho. Ime te jambukārukkha vedisā sitā vidhitā vividhāni rukkhajātāni te kumārā natthissare vividhāni pubbajātāni asmiṃ upari pabbate yā nassu pubbe tadāriṃsu te kumārā natthissare vividhāni balijātāni asmiṃ upari pabbate yā nassu pubbe bhuñjiṃsu te kumārā natthissare. Ime haṃsā ca koñcā ca mayūrā citre peguṇā ye hissu pubbe piyo piyehi saṅgamasammohaṃ bhayapadaṇhati tayajja puttena passāmi jāliṃ kaṇhājinañcubhoti nāgo no deva passāmi yena te nikkhatā matā kakolakā pīṇa vassanti matā te nūnadārakā nāgo no deva passāmi yena te tilakā matā sakuṇā pīṇa vassanti matā me nūnadārakāti. Mataṃ pakāsento satthā ahasā nāgo no deva passāmi yena te nihatā matā sakuṇā pīṇa vassanti matā me nūnadārakā. Tamataṃ pakāsento satthā aha tayajja puttiṃ tasā dinnā mayā puttā matthimā bhāyissasi maṃ passa matthi mā putte mā balahaṃ paridevayi lajjā ma putte jīvantā arogā ca bhayā mahase putte pasuñca thaññañca yañca aññaṃ ghare dhanaṃ dajjāsu sappuriso dānaṃ disvā yo tvaṃ ajjherabhūtesu manussesu janādhipa brāhmaṇassa atha dānaṃ sivinaṃ rājavāsonoti. Rājā sabbe devā anumodanti tāvatiṃsā sa indakā iti maddhivarā rohā rājaputtī yasassino yasassī vessantarassa anumodi puttake dhanamuttamanti. กิริยายังกล่าวยังในคาถากัณฑ์มัทรี 90 คาถา ก็แล้วเป็นห้องหนึ่งก่อนแล Tamataṃ pakāsento satthā aha tato rattayā vivasane suriyassu gamanaṃ paṭisaggo brāhmaṇavaṇṇena pāto nesaṃ adhisatthāti. Kusāsañceva no brahme adho brahme anāmayaṃ adho acchedayāpema adho mūlaphalā bāhū adho daṃsā ca makasā appeva siriṃsapā vane balamigā kinnē hiṃsā mayhaṃ na vijjati sattā nomāseva sataṃ araññe jīvisokinaṃ. Idampi tā dutiyaṃ passāmi brāhmaṇaṃ devavaṇṇinaṃ Phaalāni khuddakappāni bhuñjābrameva nevāraṃ, idampi pānīyaṃ sītaṃ ābhataṃ, girigabbharā pīvā mahābrahme sace tvaṃ abhikaṅkhasīti. Atha tvaṃ kena vaṇṇena te kena vā pana hetunā anuppattosi mahāraññaṃ, taṃ me aggāhi pucchitoti. Tamathaṃ pakāsento satthā ahamaddhiṃ hathetvāna udakassa kamaṇḍaluṃ brāhmaṇassa adhānaṃ sivinaṃ raṭṭhamavatano. Dadāsi yaṃ bhiṃsanakaṃ dadāsi lomahaṃsanaṃ maddhiṃ pariccāyantassa cintesiṃ ko dhiyā yeva karaṇā. Na me hessa ubho puttā maddhī devī na apāpiyā sabbaññūnaṃ piyaṃ mayhaṃ tasmā piye atthaladdhanti. Sabbe jinā te paccuhāye dibbā ye ca mānusā ninnanditā te paṭhavī saddo te tivivaṅgato samantā savijjuta āgū giriṃ va paṭissuttā tassā te anumodanti. Ubho nāraḍḍhapabbatā indo ca brahmā ca pajāpatī ca samo yamo vessantaro ca rājā sabbe devā anumodanti dukkaṭaṃ hi karoti so. Yametaṃ kumāre adhatthā bhāriyaṃ adhatthā vane vasaṃ manayānamanokammasakkhe te taṃ vipassantūti. Avaruddhetha araññasmiṃ ubho samabhayasme khattiyā gottasampannā sujātā mātupetito yathā puññāni kariyā dadantā aparā paranti ito puttaṃ sakaṃ gharaṃ āsanena nimantayetha. Paṭhametaṃ varaṃ vare paradhāraṃ na gaccheyyaṃ. Adharāpasūtosi yaṃ dinnaṃ vasaṃ na gaccheyyaṃ. Catuthetaṃ varaṃ vare putto me sakajāyetha so ca dīghāyuko siyā dhammena jine paṭhamiṃ pañcamitā pasaṃṭheyyaṃ. Sakkhametaṃ varaṃ vare ito vimuccamānābhaṃ sakagāmī visaggū anivattī tato assaṃ. Aṭṭhametaṃ varaṃ vareti vessantarassa varaṃ datvā sakkakāyaṃ apakkhamīti. Sakkapattā gāthā niṭṭhitā. ขียาง กล่าวยังคาถาในกัณฑ์สักกบัลมี 43 พระคาถา ก็แล้วเป็นห้องหนึ่งก่อนแล Kassetaṃ mukhamabbhāti khemaṃ vuttamakkhiṇā nikaṃ vā cāturūpassa ukaṃ mukhaṃ appaṃ sītaṃ ubho sadisā pañcakhā ubho sadisā lakkhaṇā chadisā sadiso eko raṭṭhassamanuppato kuto gacchasi brāhmaṇāti mayhante dārakā devadinnā cittena saññassa ajja paṇṇarasā ratī yato me laddhā dārakāti. Yo yācataṃ gataṃ āsi savantīnaṃ va sāgaro so me vessantaro rājā puttedāsi vane vasanti. Dukkaṭaṃ vattabbo raññā saddena gārāme sinīkagantanuputtake. Dhajaggahaṃ varāhudako suvaṇṇaṃ rajataṃ jinaṃ. Muktāveluḷiyā maṇipabbāratanaṃ. Dhajaggahaṃ so dhajaggaraketi yassa nāssa ghare daso aso vāsa sarīraṭṭho hatthī ca kuñjaro nāgo kiṃsodhajjapitāmaha yassa nāssa pitā mayhaṃ mahārājā amhe datvā vaṇibbake sutvāna karuṇaṃ vācaṃ ājakañhāya bhāsitaṃ. Dukkhassa hadayaṃ āsi atho uṇhaṃpi assasi rohiṇī heva tambhagī pitā ānasu nivatayīti. Rājaputto ca no pitā dāsā mayaṃ brāhmaṇassa tasmā tiṭṭha mahārakkhāti. Masamevaṃ avacuddhāhate hadayaṃ mama cittakāyaṃ me kāyo āsanena sukhaṃ labhema. Samevaṃ avacuddhābhiyyo sokaṃ janetha maṃ nikkhiṇissāmi dabbhena vo dāsā bhavissatha. Kimadissaṃ hi vo tāta brāhmaṇassa pitā atha taramāno brāhmaṇassa avākari dāsi sataṃ dāsasataṃ tvaṃ hatthussamaṃ. Sataṃ rājārūpasahassānañca potakaṃ dehi nikkhayanti. Tamathaṃ pakāsento satthā āha dāsisataṃ dāsasataṃ nikkhiṇitvāna nahāpetvā bhojayitvā ke samalaṅkaritvā bhaṇḍehi uccāṅke upalaṃ upavesuṃ āci ubho arogā. Te jāri mātā pitā tava kacci ujjena yāpenti. Kacci mūlaphalā bāhū kacci daṃsā ca makasā appeva siriṃsapā. Vane baḷā mrigā khīṇe kacci hiṃsā na vijjatīti. Khaṇantarukārambhāni vilālitakālāni ca kolambalātakaṃ veluṃ sā no āhacca posati. Yañceva sā āha tari vanamūlaphalāhāriyā. Tanno sabbe samāgatvā rattiṃ bhuñjāma no Amā ca no kilā panu ranti dhumabha vātātapena sukhumā. Kesā jamā vedaṃ namassatīti. Puttā piyā manussānaṃ lokasmiṃ uppajjiṃsu na hi nūnam hākaṃ ayakassa puttesineho ajjāyathāti. Na devā mayhaṃ vacanā ehiti sivisuttano. Sayameva devo āgantvāna siñca bhogehi atrācanti. Tato rattisahassāni yodhino carudassanā khippamāyantu dassanā. Nānāvaḍḍhehi alaṅkatā gandhamādano nānārukkhahi sañchanno mahābhūtagaṇādayo āsabhehi ca dibbehi disā bhāti pavvatāti ca Khippāyāyantu sannaddhā disā bhātubhavantu ca tato. Nāgasahassāni yojanassantu catuddasa suvaṇṇakacche mātaṅge khemakampanivāsetu ārūhe. Gamaniye abhi Gotamaṃ aṅkusapāṇibhi khippamāyantu. Tato saṭṭhasahassāni bhojayantu catuddasa ayo suvaṇṇacitrapolakkhe āropentu dhaje. Tattha campanikavacāni ca vibhārentu ca capāṇi thalahadhammapahārino khippāyantu sannaddhā rathesu rathajīvinoti. Alārikā ca suddhā ca naṭṭhārā naṭṭakā kāyikā panisarā bhummadhūlino maṇḍikā soṇajāyikā ahayantu sabbavināyo sā senā mahatī asi uyyuttā sivibāhinī jālinā maghanāyena vaṅkā pāyāsi pabhayanti. Kuñjaṃ dahati mātaṅgo kuñjaro rattihāyano kacchāya pajamānāya kuñjaṃ nadasīvarato. Te gantvā dīnamaddhānaṃ ahorattānamajjhaye pavesantaṃ ubho gañchuṃ yathā vessantaro āhu thi mahārājapabbatāgitā niṭṭhitā. กิริยากล่าวยังคาถาในกาลมหาราช 69 พระคาถา ก็แล้วเป็นห้องหนึ่งก่อนแล Tamaddaṃ pakāsento satthā aha tesaṃ sutvāna nighosaṃ bhīto vessantaro āhu pabbataṃ abhirūhitvā bhīto senaṃ uddikkhati. Vighosamānā tibbāhihanti nesaṃ varaṃ varaṃ tadā mayaṃ adūsakā araññe vararuddhakā amī tahaṭṭhāhaṭṭhāgatā passa dubbalā khatā katanti amittā nappasahayyuṃ aggiva udakaṇṇave. Tatheva tvaṃ vicintesi atho sodhito ito siyāti. Hatthigaṇḍato orūha ekaṃso pañjariṃ kato parikiṇṇo amaccehi puttaṃ siñcitumagāmi tadatthasi kumāraṃ sorambharūpaṃ samāhitaṃ nisinnaṃ paṇṇasālāyaṃ matthī ca sirasā padesā surasābhivādati matthī. Ahañca te deva pade vandāmi te husā tesu tadā pasissasā pāṇinā parimacchatā kāci vo kusamaṃ puttā kāci puttā anāmayaṃ kāci uñjena yāpetha kāci mūlaphalā bahū aniṭṭhinaṃ mahārājā dhammetayassaṃ va sārathī. Tayamhā aniṭṭhikā dantā asamiddhi dhammetino brāhmaṇassa vasānugā accayikkassa ruddhassa yo no gāvo va sumbhati. Bhūtamābhayi assasīti kañci nutā ta kusalaṃ vā kusalaṃ kañci tātā amanāyaṃ kañci nutā ta me mātukañcakkhu na parihāyatīti. Atho arogaṃ okkamme atho vahati vāhanaṃ atho bhīto janapado atho vuḍḍhī na sijjatīti. Tamatthaṃ pakāsento satthā āha icceva tamāntayanti tāhaṃ mātā nesaṃ adisatthā rājaputte siridhavare pattikā anupāhanā. Tesu tathāpasi saccappāṇinā parimacchatha mattiṃ ca puttakā disvā dūrato sotthimagatā kaṇḍantā abhiḍhāviṃsu vajjā balavā vamātariṃ. Matthī ca puttake disvā dūrato sotthimagatā vāruṇī vā nivā pavedenti dānadāridābhisaññāti. Vessantaro rājā ñātīhi samāgacchatha nattā sunisā putto rājā devī ca ekato yathā samāgatā āsuṃ tathāsi somahaṃ sumaṃ. Pañcalikā tassa ñātanti rodantā bherave vane vessantarañca mattiñca sabbe laddhā samāgatā tvaṃ nesi itaro rājā rājjaṃ karetha no ubho jagatiyappabbagāthā niṭṭhitā. ขียากล่าวยังคาถาสักกบัน สักกติ 36 คาถา ก็แล้วเป็นห้องก่อนแล Dhammena rājjaṃ karentaṃ laddhā pabbājayiddhāmaṃ tvañca janappadā ceva negamā ca samāgatāti dukkaṭañca hi no puttabhūnāhañcaṃ kataṃ mayā nohaṃ sivinaṃ vācanā pabbājesiṃ adūsanti. Tato vessantaro rājā rajo jalaṃ pavāhayi sabbaṃ vattaṃ ca jitvāna rājave samaddhārayīti. Tamatthaṃ pakāsento satthā āha sīhaṇhāto sujivaṭṭho sabbālaṅkārabhūsito paccayaṃ nāgamārūha gaṭṭhaṃ bandhi parantapaṅkato saddhisahassāni yodhino carudassanā sahajātā parikariṃsu nandiyantarathessakaṃ. Idhañca paccayaṃ laddhā pubbe kilesamattano anantacittā pītitā saha puttehi lakkhaṇāti. Ekabhattaṃ pure āsiṃ niccaṃ taṇṭhāsālinī iti metaṃ vata āsi tumhaṃ kāmehi puttakā taṃ me vataṃ samiddhassa tumhe saṅghamā puttakā mātuñjaṃ pitaṃ pāletu pitujaṃpi ca puttakā. Atho pitaṃ mahārājā sañjayo abhikkāyituṃ kañci yidhā kataṃ puññaṃ mayhaṃ ceva pitu cete sabbena tena kusalena ajjaro tvaṃ amaro tva bhavāti. Tamatthaṃ pakāsento satthā āha kappāsi sañca kosayyaṃ khomako tumbarāni ca sānasu suṇhāya pahesi. Tato khomañca kāyuraṃ aṅgadaṃ Maṇimekhalaṃ yassusuṇhāya pahesi thehi matthi asobhanā. Sīhaṇhātā suvivaḍḍhā sabbābharaṇabhūsitā asobhanā rājaputte tāvatiṃsā ajjharā kadalīvaṭṭhajupitā jātā citrāvatā vane. Dantā varaṇasampannā rājaputte asobhanā sakunī mānusinīva jātā cittapattā paṭinigrodhapakāṇī dimbodhī rājaputtī urumhavantī tamatthaṃ pakāsento satthā āha tasabbaṃ hitaṃ araññamhi yāvantettha migā. Sabbam hitaṃ araññamhi yāvantettha migā āhu ekaccaṃ sannipatiṃsu vessantare payātamhi sivinaṃ raṭṭhavattane. Sabbam hitaṃ araññamhi yāvantettha dijā āhu ekaccaṃ sannipatiṃsu vessantare payātamhi sivinaṃ raṭṭhavattane. Tamatthaṃ pakāsento satthā āha paṭirājamaggo vicitto pubbasandhito vāsi vessantaro rājā yattha yāvā jeguttarā. Tato saṭṭhisahassāni yonino carudassanā samantā parikāriṃsu vessantare payātamhi sivinaṃ raṭṭhavattane. Orodhā ca kumārā ca vesiyānā ca brāhmaṇā samantā parikāriṃsu vessantare payātamhi sivinaṃ raṭṭhavattane. Hatthārohā anikaṭṭhā rathikā paṭikārakā samantā parikāriṃsu vessantare payātamhi sivinaṃ raṭṭhavattane. Karotiyā cammadhārā lalihatthā suvāmikā purato paṭipajjiṃsu vessantare payātamhi sivinaṃ. Samāgatā janapadā gatā ca samannāgatā riṃsu vessantamhi sivinaṃ raṭṭhavattane. Tamatthaṃ pakāsento satthā āha te paviṃsu puraṃ rāmaṃ bahupākāratoraṇaṃ upetaṃ anapānehi cubhayaṃ. Cittā janapadā āsuṃ negamā ca samāgatā anuppate kumāramhi sivinaṃ raṭṭhavattane. Cerukkhe poppavattettha āgate dhanadāyake nandimpavesi nagare bandhamokho amoghasaṭṭhāti. Tamatthaṃ pakāsento satthā āha jātarūpamayaṃ vassaṃ devo pavassi tāvade vessantare paviṭṭhamhi sivinaṃ raṭṭhavattane. Tato vessantaro rājā dānaṃ datvāna khattiyo kāyassa bhedā sapañño sakkhaṃ so upajjhagāti. Vessantarajātake sahassagāthā niṭṭhitā. อันว่าคาถาไหลหลากนับแล้วหาก ปอปันอันพระจอมธรรมที่ไว้ เทศนาไว้เป็นตำราในมหาเวสสันดรชาตกะ นับแต่ทศพรกัณฑ์เก้า ตราบต่อเต้านครกัณฑ์ ก็บังคมสมเร็จเสด็จ จบเป็นที่เรียบร้อยนะ การแสดงพระธรรมเทศนาคาถาพันนะ อันนี้ญาติโยมได้ฟังครบ 1,000 พระคาถา เป็นภาษาบาลีล้วนนะ ซึ่งเทศน์โดยท่านอาจารย์พระมหาบุญชัย ประภัสรเมธี ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสวนดอก พระอารามหลวง ซึ่งวันนี้ก็สำหรับคาถาพันนั้นมีท่านเจ้าภาพกัณฑ์เทศน์ ซึ่งมีอยู่สามเจ้าภาพ เจ้าภาพที่หนึ่ง แม่ครูสีตา ศิววรพล ได้ถวายเป็นกัณฑ์เทศน์ 5,000 บาท คุณโยมดุษณี เทียนเดช เป็นเจ้าภาพกัณฑ์เทศน์ 3,000 บาท คุณโยมสุวนี โอไบเอน นะ เป็นเจ้าภาพ 3,000 บาท ลำดับต่อไปนะ ทางเจ้าหน้าที่จะได้เทียบกัณฑ์เทศน์นะ เบื้องหน้าองค์เทศน์ หลังจากนั้นจะได้เชิญท่านเจ้าภาพทั้งสามได้ถวายนะ กัณฑ์เทศน์แด่องค์เทศน์ในวันนี้ และก็มีคุณโยมรัศมี อริยสุนทรนะ ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพโดย นอกจากนั้นก็ญาติโยมท่านสาธุชนทุกท่านนะ ที่ได้ปักปัจจัยกัณฑ์เทศน์นะ ทางด้านหน้าพระวิหาร กัณฑ์เทศน์ต้นแรกนั้นก็ขอเจริญพรเรียนเชิญแม่ครูสีตา ศิววรพลนะ พร้อมครอบครัวนะ ได้ถวายกัณฑ์เทศน์ต้นที่หนึ่ง ขอเจริญพรเรียนเชิญ ณ โอกาสนี้ นะ ซึ่งวันนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชรัชมุนีนะ เจ้าอาวาสวัดสวนดอกได้มานั่งนะ ร่วมพิธีร่วมบุญกับศรัทธาญาติโยมทุกท่านด้วยนะ ท่านเจ้าภาพต้นกัลปพฤกษ์ ต้นที่สอง คุณโยมดุษณี เทียนเดช เจริญพร มาหรือเปล่าคุณโยมดุษณี ขอเจริญพรโยมแม่มะลิวัลย์ ดำรงศักดิ์เนาะ ถวาย พอดีท่านเจ้าภาพ วันนี้ได้นามของคณะศรัทธาญาติโยมวัดสวนดอก และต้นที่สาม คุณโยมสุวนี โอไบเอน เจริญพร ได้ถวายกัณฑ์เทศน์ หลังจากนั้นจะได้ฮับปอน แล้วก็ได้ฟังแหมกัณฑ์หนึ่งนะ กัณฑ์อานิสงส์เวส ใครที่มีน้ำหยาดที่ได้เตรียมมาก็เตรียมน้ำกรวดน้ำอุทิศกุศลนะ ที่ได้บำเพ็ญในวันนี้ ญาติโยมทุกท่านนะ ตั้งใจฮับปอนเนอะ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, Sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ pacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Sādhu. ท่านอาจารย์พระมหาบุญชัย ประภัสสรเม